Ekaunti ya Nyamira omwanchi omorigeretu omorekere aria bakagokorekana ane na iga ase ekaunti ya Kisii omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati nigo ase entunda ya kabere ase rituko ria kabere agenderanete are ase okorigereria igoro y'obogachi bwe chibara ase chinsemo aa nonya magega y'okobwata koroboti rwa Burning Bills nigo bono Arati agenderete gotarera chibunge aa magega y'ogotarera ebunge ya Nyaribari Masaba Ebunge ya Bobasi na Bomachoge nigo asingire na goteba buna goika amang'ana ang'ete chibara abe gakorosigwa ase enchera egwenerete, na goteba buna abanyakonda mbuya bagochia goakanwa chibesa chiabo onye mbaraikerania obokoreri botakeire, egento kiamorire konyara gotarera chibunge chikonyara korigereria naki oboagachi bwe chibara bogendererete gokorekana gokwana boigo arati nigo amochirie egetambo ekero ki'omorai bw'ense William Samoei Ruto ase arengete konyara Gogocha richiiko erirengete ase okonachwa kw'emeshahara y'abakora emeremo bia serikali, ekio chibono chire ekerengo gi'esato ase emia, ase aboria Abakenya gotaitabirana na gwancherana okonachwa okwo okwo omorai bw'ense arigetie gochia goetia eri bono chibesa echio chikonya ase oboagachi bwe chinyomba. Arate boigo nigo atebire buna nachie kobwaterana amo nabarai bonsi korwa ase chibunge chionsi erio konyara koenekia buna amagenderero ngoikeranigwa are ase ekaunti ya Kisii. Nsometie abanto ekenyoro iga? That is it, abanto banyore egasi. Naende omosini nagatebire ng'aki abanto aba bagende, inche bono na negavana yarenge ororo, nabasukumete ng'aki ira simba esenate, bono nachire ororo, na amagoso onsi pi ngochibu, na amaswa amaswali arenge ororo na omogavana oito oyoetete, Na omoseneta nere otebe ng'aki, Kora bwango, toma abanto aba nka. Bono twancha kogenda nka naende mbasate ng'a oo, gwansi goita abanto baito, mbarabwo boka baborire. Omwana gakorera obwembe ekioma, mogwancha ambae? Eh, yamoenga, gokomobutora komobutore, gakomera amere, kagicha toronsi gusii yaito. Mogwancha boigo? Abanto baito, inche ninde tayari, egwodi eye nimaete mwang'akerete chikura kabi chionsi. Pi! Mwaagete ng'a simba niki? Eh, nabo mwangotera boigo. Tiga ng'anchere moreke, mogwancha moreke? Naende amang'ana y'eseneti aro, eseneti ntagete bandangere kera engaki, nari ndabasake ndabaorokie obonyira bobekire etaoni aria. Eh. Abanto abwo momanyete? Eh, bono. Igo, eri bono torochi kochiagacha tore, kware eri chionsi kobagachera tore. Mong'anchere ebinto biakong'ire, ebiri nere iga iga bakoreta parliament. Motagete ere? Ebiri eri manya ng'a ekomenta mpaka amagori y'amabuta mpaka na egari. Igo abanto baito, ee omweshimiwa Ruto nabo oranyoke abwate obuya, lakini bono abanto baye bamoadvisire, bamoadvise bobe. Mobwati chinyomba momenyete? Ng'a tosangere chibesa. Togende tomoe agachere abanto gete Nairobi. Abanto korwa igaa bosongo mochange chibesa chigoagacha Nairobi. Aye beka omonyene tobwati nyomba ng'aki oragachere omonto onde gose abanto emogotwere.